Bolesław Leśmian, Cmentarz Wędrowiec, na istnienie spojrzawszy z ukosa, wszedł na cmentarz. Śmierć, trawa, niepamięć i rosa. Był to cmentarz okrętów. Pod ziemią wrzał głucho, trzepot żagli pośmiertną gnanych zawieruchą. Wędrowiec czuł, jak wieczność straw się wykojarza. I ciszę są do ciszy, dodając cmentarza. Przeżegnał to, co bliżej. Pszczół kilka, dwa krzaki, i na pierwszym grobowcu czytał napis taki: Zginąłem nie na ślepo, bo z woli wichury, i wierzyłem, że odtąd nie zginę raz wtóry, że znajdę przystań w śmierci, a śmierć w tej przystani. Ale śmierć mnie zawiodła. Umarłem nie dla niej. Trwa nadal wiatr przeciwny i groza rozbicia, i lęk, i niewiadomość, i wszystko, prócz życia. Szczątki moje podziemne, choć je nicość nuży, jeszcze godne są steru i warte są burzy. Nikt nie wie, gdzie ten wicher, który żagle wzdyma. Kto raz w podróż wyruszył, już się nie zatrzyma. Znam te głąb, gdzie się okręt mocuje nieżywy. Snu nie ma, wieczność czuwa, trup nie jest szczęśliwy. Za wytrwałość mych żagli, które śmierć rozwija, Przechodniu odmów proszę, trzy zdrowaś Maryja. Wędrowiec dla nikogo zerwał liście świeże I ukląkł, by żądane odmówić pacierze.